Hans. Wissen Sie, ich bin schon. Сонша Айхали ханым, не шуштырып жібердің ғой? Түсінбеуің бе, а? Мені естіп отырсаң, оның. Қорқынышты түс көрдің бе? Жоқ. Енді шошынып оянмын. Болды, жоқта. Маған не болып жүр өзі? Өлген адам көргенімді жол болсын. Аражанның даусы ойнатын уақыт таппар екен. Осылай жата бересің бе? Апа, тиіспен ұшы маған. Мұхитты соншалықты жақсы көресің бе сен? Сәл түсінген жоқсы ба? Онда тұр. Бірге барып білейік анық қанығын. Апа, мен басым ауырып тұр. Әрине, жылай берсең басың да ауырады, бетің де сет. Мұхит көрмесін на түріңді. Көрсе көре берсін. Мен оған керегім жоқ. Ашылма тиме. Болашағың үшін күрес, ұмтыл. Әйтпесе, на мен сияқты сорлып жүресің. Қане, тұр қызым. Айзат, тұр. Мен сені күтемін.